Un bruit de feu, un peu de cheminée, etc. Comment du coup tu peux reproduire ça? Un doux mélange, 2 pommes de pain. Tu mets 2 pommes de pain que tu... Voilà, que tu peux écraser très lentement l'une contre l'autre, c'est subtil. Hein. Oh, c'est exceptionnel. Oh, le délire. Alors une porte qui grince, l'idée c'est On fait la poignée aussi? Tu vois, tu appuies le fil de cassette sur une table en bois et je vais glisser le fil entre mes 2 doigts. Magnifique. Wow. Voilà, c'était PAIJC. À bientôt en ASMR. Juste un bruit de crapaud. J'ai pris une tasse, tout simplement, à café. Et en fait, l'idée, c'est comme si je voulais nettoyer la tasse. Tu vois, le fond de la tasse.